Maite Zaitu! Dański, te quiero. Te estimo! Ci amo, hermano. Anate no koto suki. Bonsoir les parts d'acteurs. Votre mission, si vous l'acceptez, et en même temps, vous n'avez pas vraiment le choix parce que si vous êtes... voilà, il n'y a plus de spectacle, mais je m'égare. Votre mission, puisque vous l'acceptez, est de retrouver les amours perdus. Et oui, amour, c'est comme dit, c'est orgue, ça devient féminin au pluriel, c'est bizarre. Ok. Votre mission, bon, vous avez compris. Allez. Les amants perdus. C'est obligé maintenant parce qu'il y a Voice à la télé et puis l'amour. Les amours. Tu sais très bien qu'il y a plusieurs formes d'amour. Oui, mais... Ça suffit. Il en va de l'honneur de Pardayana. Le cocu. Non! Le lycée. Pense à ton lycée. Pense à M. Barrow. Tu veux qu'il soit fier de nous, non? Pense à Twitter. En même temps, le cocu, il devait en connaître un rayon. Arrête. Bon. Regardons la carte. On est ici. Apparemment, c'est l'amour dans l'air breton. Mais je ne t'aime pas! Où est Lisa? Et la madame Léa? Je veux tuer l'un comme l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était sauvé dans ce bois. Les voici dans ce bois. La voix ne dit pas un contraire bien. En d'ici, et cesse de me poursuivre. C'est vous qui m'attirez, vous, aimant au cœur durci. Mais ce n'est pas du fer que vous attirez, car mon cœur est pur comme l'acier. Perdez la force d'attirer, et je n'aurai pas la force de vous suivre. Est-ce que je vous y entraîne? Est-ce que je vous y encourage? Est-ce que je ne vous dis pas avec la prise entière franchie que je ne vous aime pas et que je ne puis pas vous aimer? Et je ne vous aime que davantage. Je suis votre épagnole, Démétrius. Plus vous me battez, plus je vous cajole. Traitez-moi comme votre épagnole. Battez-moi, frappez-moi, perdez-moi. Seulement, accordez-moi la permission de vous suivre, tout indigne que je suis. Quelle place
comme votre chien. Et c'est pourtant, pour moi, une place hautement désirable. N'excite pas trop mon aversion, car je souffre quand je te regarde. Et moi aussi je souffre quand je vous regarde. C'est compromettre que par trop votre modestie, que de vous livrer ainsi à la merci d'un homme qui ne vous aime pas, d'exposer aux tentations de l'ennemi et au mauvais conseil d'un lieu désert, le riche trésor de votre virginité. Votre mérite est ma sauvegarde. Pour moi, il ne fait pas nuit quand je vois votre visage. Aussi, je ne crois pas que je suis dans la nuit. Ce n'est pas non plus le monde qui manque en ce bois, car vous êtes pour moi le monde entier. Comment pourrait-on dire que je suis seule, quand le monde entier est ici pour me regarder? Je vais m'enfuir et me cacher dans les fougères, et te laisser à la merci des bêtes féroces. La plus féroce n'a pas un cœur comme le vôtre. Courez où vous voudrez, vous retournerez l'histoire. Apollon fuit et Daphné lui donne la chasse. La colombe poursuit le griffon. La douce biche s'élance pour attraper le tigre. Et l'an inutile, dans l'audace qui fuit, et la pusillanimité qui vous rappelle. Je ne veux pas écouter ces subtilités. Va-t'en, et cesse de me poursuivre. Ou bien, si tu me suis, sois sûr que je vais te faire outrage dans le bois. Hélas, dans la ville, dans le temple, dans les champs, partout vous me faites outrage. Fille Démétrius, vos injures font la honte de mon sexe. En amour, nous ne pouvons pas attaquer comme les hommes. Nous sommes faites pour qu'on nous courtise, et non pour courtiser. Je vais te suivre et faire un ciel de mon enfer, en mourant de la main que j'aime tant. Tu sais à quoi je pense? Les mecs pensent toujours à la même chose. Ça n'a pas marché. Combien de fois devrais-je te répéter que ça ne peut pas marcher entre nous? Nous ne sommes pas compatibles physiquement. Ça fait 3 millions d'années que ça dure. Pourtant, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Mais est-ce qu'on peut continuer à s'aimer si ça ne fonctionne pas entre nous? Idiot! Tu as vu le résultat chez ceux pour qui ça fonctionne? Ça ne les a pas empêchés de ne pas s'aimer. Ouais, l'idée est quand même désagréable. Il suffit de s'y faire. Tu y penses trop. Ça te prend la tête. Est-ce ma faute? Regarde autour de nous. C'est la copulation universelle. Il n'y a que ça partout. Ça baisse du matin au soir, la nuit, le jour. Dès l'aube, tout le monde s'y met. Comment veux-tu que ça ne donne pas des idées? Si tu n'es pas satisfait, tu n'as qu'à retourner chez ta femme. Tu as vu la gueule d'Anton? Un vrai remède à l'amour. Elle manque de grâce, je suis d'accord. C'est pareil pour moi. Je trouve les libellulins trop efféminés. Ils sont exaspérants avec leurs heures de murliflore. Tu me plais, toi, parce que tu es viril. Tu es gros, poilu, et tu ronfles. J'adore! Nous nous plaisons parce que nous sommes différents. Et parce que nous sommes différents, nous ne pouvons pas nous aimer. C'est assez banal, crois-moi. Ça a beau être banal, ça n'arrange rien. Tu ne veux pas qu'on parle d'autre chose? Tu ne veux pas qu'on parle d'autre chose? Tu ne veux pas qu'on parle d'autre chose? Tu connais Darwin? Oui, qu'est-ce que tu veux qu'il y change? C'est pas le bon Dieu? On peut toujours lui adresser une lettre de réclamation. Sinon, à qui d'autre peut-on se plaindre? Mais si c'était moi qui ne voulais pas faire l'amour avec toi, tu ne serais pas plus avancé. Impossible. Pour qui prends-tu? Tu n'as pas droit au libre arbitre. Imagine quand même que je ne veuille pas. Est-ce que tu m'aimerais quand même? J'arriverai bien à te persuader. Tu sais, à force de parler, tu as oublié quelque chose. Quoi? Nous allons bientôt mourir. L'heure approche. Adieu la belle vie. Ça fait à peine 3 jours qu'on existe. On n'a pas droit à plus. C'est court. C'est déjà ça de prix. Qu'allons-nous devenir? Tu te rends compte tout ce temps passé à évoquer de faux problèmes? Comme la vie est brève. Tout le monde dit ça.
C'est fou tout le temps qu'on peut passer à parler d'amour. Ça ne sert à rien, mais ça meuble. Tu sais ce que nous allons faire? Tu as trouvé une idée pour éviter de mourir? Viens. Pose-toi sur moi. Nous allons cesser de nous agiter. Ne battons pas des ailes. Nous allons planer tout doucement. Comme c'est doux, comme c'est calme. Tu vois, c'est pas la peine d'en faire toute une histoire. La brise nous porte, j'ai l'impression que je m'endors. Moi aussi, je m'endors. Serre-moi dans tes pattes, chérie. Alors adieu, mon amour. Adieu, mon amour. Marthe, Qu'est-ce qu'elle a fait? je t'aime. Oui, parfaitement. Je la connais. Tu me la fais tous les dimanches. Alors, tu ne veux pas? Non, je ne veux pas. Ah, Oui. Marthe, Après? je t'aime. Oui, je te dis. C'est rigolo que ce soit la même comédie chaque fois que nous avons mangé à la campagne. Si le grand air m'inspire, moi, Le grand-père, tu m'as l'air grand-père, dors donc. Marthe, je t'aime. Tiens-toi tranquille. Tu ne vas pas recommencer avec tes bêtises et me geler avec tes sales pattes. Confesse donc la vérité, Marthe. Tu ne crois pas en mon amour? Pas un instant. J'en étais sûr. Oh mon Dieu, que c'est malheureux de se sentir méconnu ainsi. Tu es pourtant la seule que j'ai jamais aimée. Et la 78e à qui tu ne l'as jamais dit? Ça, par exemple, jamais. Menteur! Marthe, je te le jure, la passion, comme à bien des hommes, m'a fait lâcher bien des choses dans ma vie. Mais quant à avoir dit je t'aime à une femme, jamais, tu entends bien, jamais. Sale bête! Sale type! Tenez, sois raisonnable. Dieu que tu es enfant. Quoi? Tu veux m'embrasser? Eh bien, embrasse-moi. Là. Assez! Dis donc, c'est bien vrai? De quoi? Tu n'en as jamais aimé d'autres? Veux-tu que je te le jure? Non, ne jure pas, mon chéri, je te crois. C'est vrai que sous mes airs d'épateur, j'ai toujours été un sentimental. Je suis, sans que rien n'y paraisse, tout ce qu'il y a de plus enfant. Veux-tu que je te dise? Je m'en étais toujours douté. Même, je t'avouerai bien quelque chose, mais tu te moquerais de moi. Non, je te jure. Eh bien, ce qu'il faut que je t'aime pour braver la pudeur d'une telle confession, eh bien, l'idée d'avoir appartenu à une autre femme que toi, Marthe, suffit à me donner des nausées. Tu ferais de moi ce que tu voudrais avec de telles paroles. Non, sois sage, René, sois sage, je t'en supplie. Et pourquoi? Parce que... Ce n'est pas une raison. Si, Non. si, je te dis, ne fais pas la bête. Je sais, puis je sais tellement bien comment cela se terminerait. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Je te connais pas, peut-être? Non, tu ne me connais pas. La preuve que tu ne me connais pas. Si tu me connaissais, tu ne dirais pas que tu me connais. Non, non, je ne veux pas. Je ne veux pas. Oh mon Dieu, si maman me voyait, elle
dire qu'il me croit à l'atelier en train de faire des heures en plus. Elle nous bénirait, comme Dieu en ce moment même nous bénit. Tu es sûr que Dieu nous bénit? Ça crève les yeux d'évidence. Fais bien attention alors. Regarde s'il ne vient personne. C'est tout ce qu'il faut. Prépare ta mémoire. Voici l'occasion de se couvrir de gloire. Ne perdons pas de temps. Ne prends pas l'air grognon. Vite, rentrons chez toi. Je vais t'apprendre. Non! Hein? Non! J'attends Roxane ici. De quel vertige es-tu frappé? Viens vite apprendre! Non, te dis-je! Je suis là d'emprunter mes lettres, mes discours, et de jouer ce rôle, et de trembler toujours. C'était bon au début, mais je sens qu'elle m'aime. Merci. Je n'ai plus peur. Je vais parler moi-même. Ouais. Et qui te dit que je ne saurais pas? Je ne suis pas si bête à la fin, tu verras. Mais mon cher, tes leçons m'ont été profitables. Je saurai parler seul. Et de par tous les diables, je saurai bien toujours la prendre dans mes bras. C'est elle. Cyrano, non, ne me quitte pas. Parlez tout seul, monsieur. C'est vous? Le soir descend. Attendez. L'air est doux. Nul passant. Asseyons-nous. Parlez. J'écoute. Je vous aime. Oui. Parlez-moi d'amour. Je t'aime. C'est le thème. Brodé, brodé. Je vous... Brodé. Je t'aime tant. Sans doute, et puis... Et puis... Je serais si content si vous m'aimiez. Dis-moi, Roxane, que tu m'aimes. Vous m'offrez du brouette quand j'espérais des crèmes. Dites un peu comment vous m'aimez. Mais... beaucoup. Délabyrinthez vos sentiments. Ton cou, je voudrais l'embrasser. Christian. Je t'aime. Encore? Non, je ne t'aime pas. C'est heureux. Je t'adore. Oh. Oui, je deviens sot. Et cela me déplaît, comme il me déplairait que vous devinssiez laid. Mais... Allez rassembler votre éloquence en fuite. je... Vous m'aimez, je sais, adieu. Pas tout de suite, je vous dirai. Que vous m'adorez, oui, je sais, non, non, allez-vous-en.
les rencontres éphémères, les adieux, les retrouvailles. Si on ne trouve pas de l'amour ici. C'est clair. À partir de quand ils vont se mettre à notre recherche? J'ai laissé un mot calme et rassurant. Les mères se téléphoneront, ça nous laisse du mot. Si on me sépare de toi, je fais une grève de la faim. J'irai jusqu'au bout. On ne nous aura pas. J'ai jamais aimé comme je t'aime. Pareil pour moi. J'aime quand tu m'embrasses avec la langue. Je brûle. J'ai des pétales de rose dans la bouche. Crie-le. De quoi? Que tu m'aimes. Je l'aime! Cette femme, je l'aime! Je l'aime! Je l'aime! C'est pas prudent ce qu'on fait. Dans une gare, tout le monde est un peu fou. Il y a des flics. Des militaires. Ils cherchent les terroristes, pas les lesbiennes. J'aime pas ce mot. Moi je l'aime. C'est le nôtre. C'est notre identité. Ils finiront par appeler la police. Bien sûr. Ça me fait peur. Quand ils se mettront en campagne avec leurs larmes et leurs photos, ne t'inquiète pas, nous serons déjà loin. Le bateau aussi, ça me fait un peu peur. Je te tiendrai contre moi. Contre toi, il ne m'arrivera jamais rien de mal. Rien que du temps. On aura du travail là-bas? Il a dit que c'était ultra facile pour les filles décidées comme nous. C'est un pays en pleine évolution. J'aimerais déjà y être. Dans une chambre, peinte en bleu. On regarde la mer. On est ensemble. Oui, il sera bon de vivre sans se cacher. C'est notre liberté qui commence? Oui, c'est notre liberté. Dans le train, je serai à côté de toi? Je ne sais pas. J'aime tellement être dans ta chaleur, dans ton odeur, même quand tu transpires. Mais en face de toi, c'est bien aussi. Je peux te regarder en bloc. Tu es comme le soleil pour moi. Un petit ruisseau qui a coulé sur des pierres chaudes. Plus tard, beaucoup plus tard, il faudra que la première qui mourra se fasse incinérer. Pourquoi? Pour que la deuxième, dans son tombeau, tienne entre ses bras les cendres adorées. Pourquoi tu penses à des choses si dures? Ça m'est venu un jour où ma mère m'avait interdit de te voir. L'amour comme la guerre nous entraîne là où le danger n'a pas d'explication. Embrasse-moi pour toujours.
Devine. Tu pars? Ça peut se dire comme ça. Où tu vas? En haut. C'est où en haut? C'est quoi en haut? Tu vas dans quelle ville? Je vais à Bruges. À Bruges? C'est quoi cette ville? Bruges comme ça, tout d'un coup, sans prévenir. Tu sors du lit et hop, Bruges. Bruges en plein décembre. Tout le monde cherche à rester au chaud à la maison et toi tu vas à Bruges. À Bruges dans le Nord. Qu'est-ce qu'il y a de plus qu'ici? Réponds. Qu'est-ce qu'il y a de plus qu'ici? Il y a Bruges. Qu'est-ce qu'elle dit? Elle est folle, non? Elle répond comme une folle. Elle répond complètement à l'envers. Qui va à Bruges, hein? Moi. J'ai jamais entendu dire que Bruges était une ville pour nous. Pas pour nous, pour moi. Mais je la connais, cette ville, bah, c'est la ville des tulipes. Mais des tulipes, il y en a des champs entiers ici. Il y en a même chez les fleuristes. T'avais qu'à me le demander, je t'en aurais acheté des tulipes. Fallait m'en acheter. Hier. Et c'était quoi hier? Une date. J'ai oublié. Déjà? Une fois par an seulement. Et tu me punis? Non, Bruges est trop belle pour être une punition. Alors pourquoi? Parce que partir, ce n'est pas mourir, comme on dit. C'est rajeunir. Et tu veux partir? Je veux Bruges. Il y a quelque chose à comprendre? Pour d'autres, oui. Pour toi, non. Je pourrais t'étrangler pour ce genre de réponse. À mon retour. Votre peau est un jardin de merveilleuses fleurs carnivores. Le chemin de la soie mène jusqu'à l'âme. Si vous me touchez encore une fois, j'appelle la police. Ce n'est pas un sacrilège, c'est de la vénération. Mais je vous jure que plus jamais, de toute ma vie, je ne chercherai à vous caresser. Vous n'avez pas besoin de jurer une chose pareille. Le contact physique avec une personne d'expérience comme vous peut m'intéresser. Mais d'abord, il faut que je vous connaisse mieux. Êtes-vous capable de retenir vos pulsions lubriques pour répondre tranquillement à mon questionnaire? Je vous le promets de tout mon cœur. Alors, commençons. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Des kidnappings. Et combien de personnes avez-vous déjà kidnappées? 573. Ce chiffre me confirme que vous êtes une personne de grande expérience. Leur coupez-vous les oreilles, les doigts? Jamais les doigts, rien que les oreilles, pour faire pression sur la famille. Et comment les coupez-vous? Avec des ciseaux. Intéressant. Vous avez étudié la personne afin de lui éviter la douleur? Vous n'y pensez pas. Non. Voici comment je procède. Avec le pouce et l'index de la main gauche, je tire sur l'oreille. Avec les ciseaux dans la main droite, clac, je coupe. Ça me donne la chair de poule. Et quels soins prodiguez-vous ensuite à la personne afin de lui éviter l'infection, l'hémorragie? C'est très simple. Je brûle la plaie du bout de ma cigarette. Les familles payent à chaque fois? Oui, heureusement. J'ai toujours demandé des sommes modestes, juste de quoi manger une semaine. Sinon, il aurait fallu les tuer, et je n'aime pas avoir des remords. Comme je vous comprends. Vous savez, je suis orpheline. Je n'ai pas de famille, et encore moins d'argent. Mais accepteriez-vous de me couper une oreille, même sans espoir de rançon? Vous n'y pensez pas? Pour qui me prenez-vous? Je ne le fais pas par plaisir. Quand je coupe, c'est pour de l'argent. Vous ne voulez pas les couper par charité? Je ne suis pas Jésus-Christ pour me mettre à couper des oreilles au nom de l'amour universel. Bon, que vous ne voulez pas. Est-ce que vous pourriez me les tirer? Me tirer? C'est tout? D'accord, pas trop fort alors.
délices. Elles avaient plus de vigueur maintenant. Comme ça. Oh oui, oh, comme vous les tirez bien. Ils sont forts et délicats. Tirez plus fort, plus fort. Alors, si vous me demandez de tirer plus fort, je vais finir par les arracher. Ce ne sont pas les oreilles que vous devriez m'arracher, mais les paroles qu'elles renferment. Fleuve de phrases insidieuses qui me remplit le cerveau comme une colonie de fourmis noires. Oh, tirez plus fort, je vous en supplie. Les racines sont profondes, elles s'enfoncent que dans mon âme. C'est le dernier effort que je ferai. Tenez, tenez. Oh, me voilà qui vient avec les oreilles. Oh, ne me lâchez pas, je retombe à l'abîme obscur. Oh, ne me laissez pas tomber dans ce gouffre. Tirez, tirez. Je vais tout de même passer toute ma vie à tenir une femme par les oreilles. Allez, laissez-vous tomber. Alors lâchez-moi. Je défaille. Je descends follement. Miracle. Je tombe dans vos bras. Ah, il me semble que je vous ai attendu toute ma vie. Venez avec moi. Je couperai une montagne d'oreilles. Et avec l'argent, nous aurons de quoi nous payer les noces et la lune de miel. Vous ne pensez pas qu'au lieu d'utiliser des ciseaux, il serait plus élégant d'utiliser un bistouri? Tu sais pas ce que j'aime? C'est quand il pleut et que les essuie-glaces font tchac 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 et manger des chocobés. Surtout des pépitos. Tu le crois ça? J'en ai toujours dans mon sac. Quand j'ai des biscuits, c'est comme si je me sentais protégée. Comme si rien de rien ne pouvait m'arriver de mal. Comme si j'avais un petit ange ou quelque chose au-dessus de ma tête. C'est moi qui te protège à présent. Alors, j'ai plus besoin de l'autre? Non, plus besoin. Moi, je remplace tous les anges de la terre. Tu as un problème? Tu me sonnes, j'arrive. De n'importe où, n'importe quand. C'est extra ça. C'est quoi qui a tatoué sur ton bras? Ça, c'est rien. C'est vieux, c'est du passé. Ça n'a pas d'importance, c'est une erreur de gamine. Des initiales? JC. Jésus-Christ. JC. Tu voulais être bonne sœur ou quoi? Pas du tout. C'est pas Jésus. C'est José. José Corda en portugais. Mais bon, je te dis, c'est une erreur de jeunesse. J'aime pas tes souvenirs. C'est même plus des souvenirs. C'est juste que je me souviens plus vraiment de lui, de José. Ah ouais? Il était beau et grand. Et il jouait au billard toute la journée. J'aime pas le billard. Le dimanche matin, il venait me chercher et on partait tous les deux sur sa moto. T'as une moto, toi? Non, j'ai même pas le permis. Il avait les mains toujours pleines de combi. Mais des mains incroyables, grandes et larges, de vrais bâtons pour taper sur les fesses, il disait. Enfin, je vois pas pourquoi je te parle de lui. C'est fini tout ça. On dirait que ça te rend triste. Ben, ça fait toujours quelque chose de parler de quelqu'un qu'on a aimé, non? Je sais pas. T'as jamais aimé quelqu'un plus que tout? Je sais pas. C'est que t'as jamais aimé comme moi alors. Je te jure, c'est pas pour te faire de la peine, mais tu t'en souviendrais si t'avais aimé. N'oublie pas ces choses-là. T'as peut-être raison. Allez, pas la gueule, souris. C'est dur, souris. Parfois, je me dis que j'aimerais être parachutiste pour me laisser flotter dans l'air, comme ça, tranquille. Faut comprendre, quand on est malheureux, on dit n'importe quoi. S'il vous plaît, on a toujours rien trouvé. C'est normal, il y avait trop de monde, trop de passages.
On nous aurait repérés. J'ai une idée. Il y a un endroit où on trouvera de l'amour. En boîte de nuit. Quoi? Le véritable amour? Une nightclub? Fais-moi le cart. Paula! Allons-y! Quelle est cette dame qui enrichit la main de ce cavalier là-bas? Ah, je ne sais pas. Oh, elle apprend au flambeau à illuminer. Sa beauté est suspendue à la face de la nuit, comme un riche joyau à l'oreille d'une Éthiopienne. Beauté trop précieuse pour la possession, trop exquise pour la terre. Telle la colombe de neige dans une troupe de corneilles, telle apparaît cette jeune dame au milieu de ses compagnes. Cette danse finie, j'ai tiré la place où elle se tient. Et je donnerai à ma main grossière le bonheur de toucher la sienne. Mon cœur a-t-il aimé jusqu'ici? Non, jurez-le mes yeux, car jusqu'à ce soir, je n'avais jamais vu la vraie beauté. Si j'ai profané de mon indigne main cette chasse sacrée, je suis prêt à une douce pénitence. Permettez à mes lèvres, comme à deux pèlerins rougissants, d'effacer ce grossier attouchement par un tendre baiser. Bon pèlerin, vous êtes trop sévère pour votre main qui n'a fait preuve en ceci que d'une respectueuse dévotion. Les saintes même ont des mains que peuvent toucher les pèlerins. Et cette étreinte d'un petit baiser. Les saintes n'ont-elles pas de lèvres? Et les pèlerins aussi? Oui, pèlerin, des lèvres vouées à la prière. Alors, chère sainte, que les lèvres fassent ce que font les mains. Elles te prient. Exauce-les de peur que leur foi ne se change en désespoir. Les saintes restent immobiles, tout en exaucant les prières. Restez donc immobiles tandis que je recueillerai l'effet de ma prière. Vos lèvres ont effacé le péché des miennes. Mes lèvres ont gardé pour elles les péchés qu'elles ont pris des vôtres. Vous avez repris le péché de mes lèvres? Oh, reproche charmant, alors rendez-moi mon péché. Vous avez l'air de détruire. Madame, votre mère voudrait vous dire un mot. Qui est donc sa mère? Eh bien, bachelier, sa mère est la maîtresse de la maison. Une bonne dame, et sage, et vertueuse. Je nourris sa fille, celle avec qui vous causiez. Je vais vous dire, lui qui parviendra à poser la main sur elle, pourra faire sonner les écus. C'est une Capulet? Oh, trop chère créance. Ma vie est due à mon ennemi. Allons-y, la fête chasse à fête. Hélas, oui, mon trouble est à son comble.
ennemi. Joue avec mon cœur, il triche avec ma vie, il dit des mots menteurs, et moi je crois tout ce qu'il me dit. Il rêve comme deux. Triche avec ma vie. Oh là là. Il joue avec mon cœur, il triche avec ma vie, il dit des mots menteurs et moi je crois tout ce qu'il me dit. Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour deux, c'est comme les bons moments, ça fait du bien quand il pleut. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix, c'est pas vrai ces histoires, mais moi j'y crois. Mon mec à moi, il me parle d'aventure, et quand j'ai dit dans ses yeux, je pourrais y passer la nuit. Il parle d'amour comme il parle des voitures. Quand je suis tellement je crois tout ce qu'il me dit. Oh oui, mon mec à moi. série de sauts avec lui pour pas faire tapisserie pour les copines. Alors, j'en vois plus le bout. Et de rien, je suis en train d'emballer. J'emballe sec. Allez, vas-y, attaque. Attaque. Ça marche. Ça marche. Accroche-toi, Jeannot, la nuit est à nous. Ça n'en finit pas. Qu'est-ce que je regrette d'avoir dit oui à Steve. En plus, il s'est aspergé d'eau de toilette. Mon Dieu, je sais pas ce que c'est que cette eau de toilette, mais alors, drôlement incommodant. Elle est pas mal, ma cavalière. Elle est pas terrible. Pas terrible, mais elle est pas mal. Pour une fois, j'ai pas hérité de la plus moche. Il y a pas longtemps que je me suis coltiné une jambe toute la soirée. Moi, celle-là, elle est à ma taille. Elle est pas terrible. Elle est à ma taille. Pas du tout mon genre, ce garçon. Moi, j'aime les grands blancs, alors je suis servie. Et puis alors, il me donne chaud à me coller comme ça, et vas-y que je te colle, et vas-y que je te colle. Dommage qu'elle ait les mains moites. Ça me gêne pas des masses, mais elle a les mains moites. C'est parce que je dois lui faire de l'effet. Je vais mordiller le lobe de l'oreille. Si elle ne me dit pas une baffe, c'est que j'ai la chance.
Il m'a mordu l'oreille, il m'a fait mal ce naze. Il est naze ce type. S'il n'y avait pas les copines qui me regardent, comment je te planterais là? Alors ça maintenant, tant pis, je vais au bout. Oh, on peut dire que ça me coûte. Elle n'en peut plus. Je la rends dingue, la poulette. Et encore, j'ai pas sorti le grand jeu. Attends un peu que je me déchaîne. Allez, vas-y. Vas-y, Jeannot. Amène-la au ciel. J'ai envie de vomir. C'est la dernière fois que je viens danser. Des excités comme ça, merci bien. Je vais lui griffer le doigt avec mon pouce. Il paraît qu'elle s'adore ça. On va voir ce que ça donne. Je vais partir du bas du dos et remonter jusqu'à la nuque. Aïe, mais il est givré ce mec. Il vient de me labourer la peau du dos avec son ongle. Tu parles d'un plaisir. Moi qui ai un mal fou à cicatriser, c'est bien ma veine. Il a fallu que je tombe sur un sadique, c'est tout moi ça. Vivement que ça finisse ce slow parce que je suis au bord de l'esclandre. Elle est à point. Elle est à point. Vas-y mon fils, il faut conclure maintenant. Berk. Je t'avais dit qu'on ne trouverait pas le véritable amour nightclub. Ça va, j'ai compris. Wow, maintenant. Je ne sais pas. Allez, au hasard. C'est quoi? Le désert de l'amour impossible. Ah bah, ça va être gay. Maintenant, madame, il faut que je vous dise, je n'approcherai pas, je parle avec franchise. Je ne suis point coupable autant que vous croyez. Je sens ma trahison comme vous la voyez, doit vous paraître horrible. Oh, je n'ai pas l'âme vile, je suis honnête au fond. Cet amour m'a perdu. Je ne me défends pas, je sais bien, j'aurais dû trouver quelques moyens. La faute est consommée, c'est égal, voyez-vous. Je vous ai bien aimé. N'ayez pas peur, je n'approcherai point. À votre majesté, je vais de point en point tout dire. Oh, croyez-moi, je n'ai pas l'âme vile. Aujourd'hui, tout le jour, j'ai couru par la ville comme un fou. Bien souvent même, on m'a regardé. Auprès de l'hôpital que vous avez fondé, j'ai senti vaguement à travers mon délire une femme du peuple essuyer sans rien dire les gouttes de sueur qui tombaient de mon front. Ayez pitié de moi, mon Dieu, mon cœur se rompt. Que voulez-vous? Que vous me pardonniez, madame. Jamais. Jamais. Bien sûr. Non. Jamais. Triste flamme, éteins-toi. Que fait-il? Rien. Mes mots sont finis. Rien, vous me maudissez, moi je vous bénis, voilà tout. Don César! Quand je pense, pauvre ange, que vous m'avez aimé. Qu'avez-vous fait? Quel est ce filtre étrange? Parle! Dis-moi! Réponds-moi, parle-moi! César, je te pardonne et t'aime. Et je te crois! Je m'appelle Ruy Blas. Ruy Blas, je vous pardonne. Mais qu'avez-vous fait là? Parle, je te l'ordonne! Ce n'est pas du poison, c'est affreux, liqueur. Dis! Si. C'est du poison.
mais j'ai la joie au cœur. Permettez, ô mon Dieu, justice souveraine, que ce pauvre laquais bénisse cette reine, car elle a consolé mon cœur crucifié, vivant par son amour, mourant par sa pitié. Du poison! Dieu, c'est moi qui l'ai tué! Je t'aime! Si j'avais pardonné. J'aurais agi de même. Je ne pouvais plus vivre. Adieu. Fuyez d'ici. Tout restera secret. Je meurs. Rublas! Merci. Un mot. Non! Dans quel trouble elle jette mon âme. Ma princesse, d'où vient ce changement soudain? Vous voulez que je parte de même? Et moi, j'ai résolu de partir tout à l'heure. Et je pars. Demeurez. Ingrat! Que je demeure? Et pourquoi? Pour entendre un peuple injurieux qui fait de mon malheur retentir tous ces lieux. Ne l'entendez-vous pas, cette cruelle joie? Tandis que dans les pleurs, moi seule je me noie. Quel crime! Quelle offense a pu les animer? Hélas! Et qu'ai-je fait que de vous trop aimer? Écoutez-vous, madame, une foule insensée. Je ne vois rien ici dont je ne sois blessée. Tout cet appartement préparé par vos soins, ces lieux de mon amour si longtemps les témoins, qui semblaient pour jamais me répondre du vôtre. Ces festons, où nous nous enlaçons l'un dans l'autre, à mes tristes regards viennent partout s'offrir, sont autant d'imposteurs que je ne puis souffrir. Ô ciel, que vous êtes injuste. Retournez, retournez vers ce Sénat auguste qui vient vous applaudir de votre cruauté. Eh bien, avec plaisir l'avez-vous écouté? Êtes-vous pleinement content de votre gloire? Avez-vous bien promis d'oublier ma mémoire? Mais ce n'est pas assez d'expier vos amours. Avez-vous bien promis de me haïr toujours? Non, je n'ai rien promis. Moi, que je vous haïsse, que je puisse jamais oublier Bérénice. Ah Dieu, dans quel moment son injuste rigueur de ce cruel soupçon vient affliger mon cœur. Connaissez-moi, madame, et depuis 5 années, comptez tous les moments et toutes les journées où par plus de transport et par plus de soupirs, je vous ai de mon cœur exprimé les désirs. Ce jour surpasse tout. Jamais, je le confesse, vous ne fûtes aimé avec tant de tendresse. Et jamais... Vous me le soutenez.
l'amour. Ne me rappelez pas une trop chère idée. Et laissez-moi du moins partir persuadée que déjà de votre âme, exilée en secret, j'abandonne un ingrat qui me perd sans retrait. Ne sortirez point, je n'y puis consentir. Quoi? Ce départ n'est donc qu'un cruel stratagème? Vous cherchez à mourir? Et de tout ce que j'aime, il ne restera plus qu'un triste souvenir? Qui est là? Othello? I, Desdemona. Voulez-vous vous asseoir, monseigneur? Have you prayed tonight, Desdemona? J'ai fait ma prière du soir? Oui, monseigneur. If you bethink yourself of any crime, unreconciled as yet to heaven and grace, solicit for its strength. Hélas, que voulez-vous dire? Well, do it, and be brief. I will walk by. I will not kill thy unprepared spirit. No, heaven forfend. I will not kill thy soul. Vous parlez de tuer? I do. Que le ciel ait donc pitié de moi. Amen with all my heart. Si vous parlez ainsi, j'espère que vous ne me tuerez pas. Et pourtant, je sens que je crains, car vous êtes fatal quand vos yeux roulent ainsi. Pourquoi je craindrais, je n'en sais rien, car je ne connais pas de crime. Et pourtant, je sens que je crains. Think on thy sins. Mes péchés, c'est l'amour que je vous porte. I, after that, thou diest. C'est une mort bien contre nature que d'être tué pour aimer. Hélas, pourquoi mordez-vous ainsi votre lèvre inférieure? Quelque violente passion ébranle tout votre corps. Peace and be still. Je me tiens tranquille, je le fais. Qu'est-ce? That handkerchief which I so loved and gave thee. Thou gavest to Cassio! Le mouchoir à Cassio? Non, sur ma vie, sur mon âme, faites-le venir ici, qu'il déclare la vérité. Sweet soul, take heed of perjury. Thou art on thy deathbed. Sur mon lit de mort, mais non pas pour y mourir encore. Yes, therefore, presently, confess thee freely of thy sin, but to deny each article with oath, could not remove nor choke the strong conception which I do groan withal. Thou art to die! Mon Dieu du ciel, ayez pitié de moi! I say amen! Et vous aussi, ayez pitié de moi! Je ne vous ai jamais offensé de ma vie! Jamais je n'aimais Cassio que de cette bienveillance générale dont le ciel me permettait de l'aimer! Je ne lui donnais jamais aucun gage! By heaven, I saw my handkerchief in his hand. Oh, perjured woman, thou dost stone my heart, and makest me call what I intend to do a murder, which I thought a sacrifice. I saw the handkerchief! Il a donc trompé! Je ne lui ai jamais donné! Faites-le venir ici, qu'il déclare la vérité! He hath confessed. Quoi, monseigneur? That he hath used thee. Quoi? Illégitimement? Ah. Il ne le dira pas. No. His mouth is stopped. Honest Iago hath taken order for it. Iago, ma crainte m'explique tout. Quoi, il est mort? And all this has been light. My great revenge had stomach for them all! Hélas, il est trahi, moi perdu. Out, strumpet! Weep yourself for him to my face! Oh, bannissez-moi, Seigneur, mais ne me tuez pas! Down, strumpet! Tuez-moi demain, laissez-moi vivre cette nuit! Nay, if you strive! Seulement pour une demi-heure! Being done, there is no pause! Seulement pour que j'ai dit une prière! It is too late!
Non, non et non. Je ne retourne pas chercher le filet à papillons. C'est beaucoup trop triste pour moi. D'accord. Allons dans un endroit plus rigolo. Ah, Molière. Les quiproquos, les farces, les malentendus qui se finissent bien, ça te dit? Ça va nous requinquer, ça. Il faut que je vous fasse une confidence. Je suis amoureuse d'une personne de grande qualité et je souhaiterais que vous m'aidassiez à lui écrire quelque chose sur un petit billet que je voudrais laisser tomber à ses pieds. Fort bien. Cela serait galant, oui. Sans doute. Sont ce des vers que vous lui voulez écrire? Non, point de vers. Vous ne voulez que de la prose? Non, je ne veux ni prose ni vers. Il faut bien que ce soit l'un ou l'autre. Pourquoi? Par la raison, madame, il n'est pour s'exprimer que la prose ou les vers. Il n'y a que la prose ou les vers? Non. Tout ce qui est pour prose est vers, et tout ce qui est pour vers est prose. Et comme l'on parle, qu'est-ce qui c'est donc que cela? De la prose. Par ma foi, il y a plus de 40 ans que je dis de la prose sans que je n'en suce rien. Et je me suis la plus obligée du monde pour m'avoir appris cela. Je voudrais donc lui mettre dans un petit billet. Beau marquis, vos beaux yeux me font mourir d'amour. Mais je voudrais que cela fût tourné gentiment, que cela fût mis d'une manière galante. Mettez que les feux de ces yeux réduisent votre cœur ensemble, que vous souffrez nuit et jour les violences. Non, je ne veux point de tout cela. Je ne veux que ce que je vous ai dit. Il faut bien étendre un peu la chose. Non, vous dis-je, je ne veux que ces seules paroles-là dans le billet, mais bien arrangées comme il le faut. Et je vous prie de me dire un peu pour voir les diverses manières dont on les peut mettre. On peut les mettre premièrement, comme vous avez dit. Beau marquis, vos beaux yeux me font mourir d'amour. Ou bien, d'amour mourir me font beau marquis, vos beaux yeux. Ou bien, vos beaux yeux d'amour me font beau marquis mourir. Ou bien, mourir, vos beaux yeux, beau marquis d'amour me font. Ou bien, me font vos yeux beaux, mourir, beau marquis d'amour. Et de toutes ces façons-là, laquelle est la meilleure? Celle que vous avez dite. Beau marquis, vos beaux yeux me font mourir d'amour. Cependant, je n'ai point étudié et j'ai fait tout cela du premier coup. Je vous remercie de tout mon cœur et vous prie de venir demain de bonne heure. Traiter un amant de la sorte, et un amant le plus fidèle et le plus passionné de tous les amants. C'est une chose épouvantable que ce qu'on nous fait à tous deux. Je fais voir pour une personne toute l'ardeur, toute la tendresse qu'on peut imaginer. Je n'ai qu'elle dans l'esprit. Je n'aime rien au monde qu'elle. Elle fait tous mes soins, tous mes désirs, toute ma joie. Je ne parle que d'elle, je ne pense qu'à elle, je ne fais des songes que d'elle, je ne respire que par elle. Mon cœur vit tout en elle, et voilà de tant d'amitié la digne récompense. Je suis 2 jours sans la voir, qui sont pour moi 2 siècles incroyables. Je la rencontre par hasard. Mon cœur à cette vue se sent tout transporté. Ma joie éclate sur mon visage. Je vole avec ravissement vers elle. Une infidèle détourne de moi ses regards, comme si de sa vie, elle ne m'avait vue. Je dis les mêmes choses que vous. Peut-on rien voir d'égal qu'au vieil à cette perfidie de l'ingrate lucide? Et à celle, monsieur, de la pendarde de Nicole. Après tant de sacrifices ardents, de soupirs et de vœux que j'ai faits à ses charmes,
Après tant d'assidus hommages, de soins et de services que je lui ai rendus dans sa cuisine. Tant de larmes que j'ai versées à ses genoux. Tant de seaux d'eau que j'ai tirés au puits pour elle. Tant d'ardeur que j'ai mis à la chérir plus que moi-même. Tant de chaleur que j'ai soufferte à tourner la broche à sa place. Elle me fuit avec mépris. Elle me tourne le dos avec effronterie. C'est une perfidie digne des plus grands châtiments. C'est une trahison à mériter 1000 soufflettes. Ne viens point, je te prie. Ne parlez jamais pour elle. Moi, monsieur, Dieu m'en garde. Ne viens point m'excuser l'action de cet infidèle. N'ayez pas peur. Non, vois-tu, tous tes discours pour la défendre ne serviront de rien. Qui songe à cela? Je veux contre elle conserver mon ressentiment et rompre ensemble tout commerce. J'y consens. La voici. Pour moi, j'en étais toute scandalisée. Ce ne peut être, Nicole, que ce que je te dis. Mais le voilà. Je ne veux pas seulement lui parler. Je veux vous imiter. Qu'est-ce donc, Cléante? Qu'avez-vous? Qu'as-tu donc, Coviel? Quel chagrin vous possède? Quelle mauvaise humeur te tient? Êtes-vous muet, Cléante? As-tu perdu la parole, Coviel? Que cela est scélérat! Que cela est Judas! Je vois bien que la rencontre de tantôt a troublé votre esprit. Ah ah! On voit ce qu'on a fait! Notre accueil de ce matin t'a fait prendre la chèvre. On a deviné l'encluure. N'est-il pas vrai, Cléante, que c'est là le sujet de votre dépit? Oui, perfide, ce l'est, puisqu'il faut parler. Et j'ai à vous dire que vous ne triompherez pas comme vous le pensez de votre infidélité, que je veux être le premier à rompre avec vous. J'aurai de la peine, sans doute, à vaincre l'amour que j'ai pour vous, mais je me percerai plutôt le cœur que d'avoir la faiblesse de retourner avec vous. Que si, que mi. Voilà bien du bruit pour un rien. Je vais vous le dire, Cléante, le sujet qui m'a fait ce matin, évitez votre abord. Non, je ne veux rien écouter. Je devais apprendre la cause que vous avez passée si vite. Je ne veux rien entendre. Sachez que ce matin... Non, vous dis-je. Apprends que... Non, traîtresse. Écoutez. Point d'affaire. Laissez-moi dire. Je suis sourd. Cléante. Non. Coviel. Point. Arrêtez. Point du tout. Encore moins. Un moment. Non, sans effet. Un peu de patience. Tara. De parole. Non. Un mot. Plus de commerce. Eh bien, puisque vous ne voulez pas m'écouter, demeurez dans votre pensée et faites ce qui vous plaira. Puisque tu fais comme cela, prends le tout comme tu voudras. Sachons donc le sujet d'un si bel accueil. Il ne me plaît plus de le dire. Apprends-nous un peu cette histoire. Je ne veux plus, moi, te l'apprendre. Dites-moi. Non, je ne veux rien dire. Compte-moi. Non, je ne compte rien. De grâce. Non, vous dis-je. Par charité. Point à faire. Je vous en prie. Laissez-moi. Je t'en conjure. Point. Lucille. Non. Nicole. Au-delà. Au nom des dieux. Non, je ne veux pas. Parle-moi. Point du tout. Éclaircissez mes doutes. Non, je n'en ferai rien. Guéris-moi l'esprit. Non, il ne me plaît pas. Eh bien, puisque vous vous souciez si peu de me tirer de peine, je m'en vais loin de vous, mourir de douleur et d'amour. Et moi, je ne supposais pas. Cléante. Coviel. Eh? Betty. Où allez-vous? Où je vous ai dit? Nous allons mourir. Vous allez mourir, Cléante? Oui, cruel, puisque vous le voulez. Moi, je veux que vous mouriez. Et vous le voulez. Qui vous le dit? N'est-ce pas le vouloir que de ne pas vouloir éclaircir mes soupçons? Est-ce ma faute? Et si vous aviez voulu m'écouter, ne vous aurais-je pas dit que l'aventure dont vous vous plaignez ce matin a été causée par la présence d'une vieille tante qui veut à toute force que l'approche d'un homme déshonore une fille, qui perpétuellement nous sermonne sur ce chapitre et nous figure tous les hommes comme des diables qu'il faut fuir? Voilà le secret de l'affaire. Ça fait du bien de rire un peu. Oui, mais avec tout ça, on a toujours rien trouvé. On a fait tous les endroits de la carte. Fais voir. Non. Regarde, là. Une annexe.
annexe de l'amour. Une page Wikipédia. Comment exprimer son amour à l'être aimé absent à travers les âges. Le saviez-vous? L'homme de Cro-Magnon, quand il s'aperçut que traîner sa femelle par les cheveux pour lui signifier son amour inconditionnel à coups de massue était peu efficace, se mit à écrire. Après quelques essais infructueux, tels que « Une seule femelle vous manque et vous êtes affamé » ou encore « Ne me quitte pas, il y a du mammouth à dépecer », il décida d'écrire des poèmes. Et voici le résultat. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose, sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette vesprée. Les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comme en peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Las, ses beautés, les séchoirs, oh vraiment, marâtre nature, puis qu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez, mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. Magnifique. Splendide. On me signifie dans l'oreillette que certains d'entre vous, les moins de 20 ans probablement, menacent de quitter la salle parce qu'ils n'ont pas tout compris de ce poème. Pas de panique. Nous allons donc procéder à une version un peu plus jazz. Hey Chiquita, viens pas là, on va voir si la rose de ta mère est sortie tard. Elle a rien perdu de sa présence, ta belle fraîche, bien sûr. Mais fais gaffe, c'est traquenard, elle te fixe du regard. Vite comme elle est Fanny, elle commence à changer. Même pas le temps de faire FIFA, c'est trop chelou Chiquita. Elle a déjà pris sa mère, alors écoute-moi frère. Ok, toi tu es là, t'es comme du dandine, arrête de faire la copine. Et tout, ok. Mais profite parce qu'un jour, comme cette fleur de l'amour, tu vas faner ma doudou, ma doudou. Étonnant. Néanmoins, les poèmes s'avérèrent intrinsèquement lents. Et l'homme inventa le télégramme.
passer un message, s'il vous plaît. Pour la France? Oui, pour la France. Quel numéro êtes-vous? 06 02 39 15 43. Adressé à Mademoiselle Colette Mercier. Colette Mercier, Marcel Eugène Raoul, Célestin Irma Eugène Raoul. Oui. L'adresse 23, Square Lamartine, Besançon. Département Le Doubs, je crois. Besançon. Doubs. Mon chéri. Comment? Mon chéri. Mon chéri ou ma chérie? Non, non, mon chéri. Comme une tête de lettres. Oui, si vous voulez, mademoiselle. Mon chéri. Mon chéri de foie? Non, une fois. J'entends le vent, je t'aime. J'entends le vent. Je t'aime. La ville est morte depuis que tu es parti. Mais la statue reste toujours à la même place. Oh, attendez, attendez, hein? La quoi? La statue, comme une statue, hein? Oui, comme une statue. Et elle est toujours à la même place, c'est bien ça? Oui, c'est ça, mademoiselle. Eugène Su me regarde, je t'aime. Eugène, comme le prénom. Oui, comme le prénom. Su. Et Pelé. S comme Suzanne. U comme... Monsieur. Oui, voilà. Et E comme Eugène. Su. Et bien ensuite. Je pense à toi. Je pense à toi. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime 3 fois, je t'aime. Hein? 3 fois. Oui. Et la signature? Oui, c'est la signature. Bon, je vous relis. Vous êtes 06 24 48 42 adressé à mademoiselle Colette Mercier, Marcel Eugène Célestin Irma Eugène Raoul. 23 Square à Martine Besançon, Doubs. Mon chéri, je t'aime, la ville est morte depuis que tu es parti, mais la statue est toujours à la même place. Eugène Su me regarde, je pense à toi, je t'aime, je pense à toi, signé Paul. Mais le télégramme n'est pas assez rapide pour la Startup Nation. L'homme recherche inlassablement le carpe diem de la téléphonie, le paroxysme cataclysmique de la communication, la quintessence de l'instantanéité. Le smartphone.
Lamentablement échoué, les parts d'acteurs. Honte à vous. Jamais vous ne... Cet amour, si violent, si fragile, si tendre, si désespéré. cet amour, beau comme le jour, Et mauvais comme le temps. Quand le temps est mauvais, cet amour si bel, cet amour si beau, si heureux, si joyeux, Et si dérisoire. Tremblant de peur comme un enfant dans le noir. Et si sûr de lui, comme un homme tranquille au milieu de la nuit, cet amour qui faisait peur aux autres, qui les faisait parler, qui les faisait blêmir, cet amour guetté, parce que nous le guettions. traqué, blessé, Piétiné. achevé, nié, oublié, parce que nous l'avons traqué, blessé, piétiné, Achevé. nié, oublié. Cet amour tout entier, si vivant encore, et tout ensoleillé. c'est le tien. c'est le mien, Celui qui a été, Cette chose toujours nouvelle et qui n'a pas changé, aussi vrai qu'une plante, aussi tremblante qu'un oiseau, Aussi chaude, aussi vivante qu'il était. nous pouvons tous les deux, aller et revenir, nous pouvons oublier, et puis nous rendormir, Nous réveiller, souffrir, vieillir. nous endormir encore, rêver à la mort, nous éveiller, sourire et rire. et rajeunir, Notre amour reste là, têtu comme une bourrique, Vivant comme le désir. Cruel comme la mémoire. bête comme les regrets, tendre comme le souvenir, froid comme le marbre, Beau comme le jour. fragile comme un enfant. il nous regarde en souriant, et il nous parle sans rien dire. et moi je l'écoute en tremblant. Et je crie, Je crie pour toi. je crie pour moi, je te supplie, pour toi, pour moi, et pour tous ceux qui s'aiment et qui se sont aimés. Oui, je lui crie, Pour toi, pour moi et pour tous les autres. Que je ne connais pas. Reste là, là où tu es, là où tu étais autrefois. reste là. ne bouge pas, Ne t'en va pas. Nous qui nous sommes aimés, Nous t'avons oublié. Toi, ne nous oublie pas. nous n'avions que toi sur la terre, ne nous laisse pas devenir froid, Beaucoup plus loin, toujours. et n'importe où. Donne-nous signe de vie. Beaucoup plus tard, au coin de bois. Dans la forêt de la mémoire. Surgit soudain, Donne-nous la main. et sauve-nous.
remercions les professeurs de musique. Bonsoir. On va applaudir aussi à la régie. Clément. Merci, on remercie Alain parce que bah voilà. Merci Agnès. Quand il est assis, je le vois plus. Quand il est debout, je le vois pas parce qu'il est trop grand, mais quand il est assis, je le vois plus. Bon, je voulais faire un merci tout particulier à Monsieur Barrault. Non, ça suffit pas. De la part de tout le théâtre, on aimerait remercier Madame Essigné, Alain, le groupe de musique, pour vraiment nous avoir soutenus cette année, nous avoir accompagnés jusqu'au bout. Merci à vous.